Arson, nang pen neke kopai kachingbar pamelo ko di. Ahok lo ko Jirsong. Nang kaningje alam ta itum ke ekopai si kelangno chat dilo ko. Ahok lo Arson, alam ta. Sita ilitum ke kaiketa alangtum aphansi ning arlo do-e, mathadun-e mati ko. Sita hala itum atum kachinghon atum ke aning asap ta avepin an. Phone nangchingkiji aphan anta apor nangchibipipin an itum aphan ke. Kopuson tong nangkematha rong lone ko latum ke. Damtang alam anle mathadam pusitame ningduk meme alam ansi dodo nangsaidela. Kopuson tong aning ta nangkreng melo ne ko itum aphan. Chininedetlo ko Jirsong, itum bangni akai ke. Ibahasi kelangno chinamlo ko. Sita ko Jirsong, itum atum ke kechokche ason thangta chichinidam ason avek. Nang kaningje alam ta ahok lo ko Jirsong. Damtang alam anta ningduk pen loksi dodun nanglang ko Jirsong itum ke. Nening chi-oirelo ko, nonsi ning chiber bor-i pen tengnedetji pusita tengne un-edetlo ko. Itum bangni akai ke lapusi nangtingbomlo ko. Sita ko Arson, non an apor thirap rengrap simi chipi-et aphi ke alangtum ta nangmatha chet nangji pulo ko. Non ke alang lam nangchethan anta nangchobai loklok lang. Ili alangphan arjupo, pi apotsi online doret mati, lapen pi apotsi message ta langchotpo, nang reply pete titi mati, lapen mat pensi chingki reret mati. Alang nangchethakdunpo, ne online kedo ke kaprek nangmathari, ne FB alongsi video kelang ti, nangmathadun thap reri ho pupo. Lapen ne nangphan message nangchatdun apor avedetlo, ne video langrong titi amat pupo. Lapen ne hem ne-ik atum pen kachingki ahutsi nang nangke-call dun apotlo. Lasi nang busy ta nangkelongdunlo pupo. Sita ne mathalo, apor porphai kep porphai krehini apor ke hem pen ke chingki ke, lapen jirpo jirpi pen ta chingki ke puke. Lapen ne mathathulo, video tong kelang ma, ma tangte message kachipidun rong ma pu. Sita ne ning arlosi chibiverlo, lahai alam do-an ta. Nening kamatha alam asonthotsi alam ta nangchekokvet titilo. Kaiketa nephan ke lapusonsi nangchongthui nangchobai lokloklo ko. Alang nephan nangchingkiji aphan apor nangchipipepin pusitame ne alangphan kachekakji alam asap ta mathadamde ko Arson. Nangjirpo ke kajadi kesunglo ko. Nangjirpo ke akai kejutji apor nanglebomlo ko Arson. Ahoklo ko Jirsong, nang kaningje alam ta. Nangjirpo ta lason ang-angsi kepho nanglo ko. Itum atum ke lapu anchotlo ke ko. Inut aphan le chingkidun pusita nangmathavet pu atum ke ave mati ko. Itum ke ekopai si kelangnolo ko Jirsong. Kecheng ako nangchingkiji ke ahok aphanlo pupo. Sita non apor arni parbom aphi ke nangkachekakji aphansi bang anut kaprek akanghon along kedamji aphansi aning arlosi nangmatha rongrang mati ko. Padamlo nangkok, aning kehang aling le pacheplanglo nangkok. Mo arnisi ke alangtum ta amekhri bu pen nangchirevekji la itum aphan. Iphan suri nangchohang pensi puthot itum akai along kevangji aphan bor-iji. Lasi itum ke lapule chechakdun are nangkok Jirsong. Mo arnisi arnam itum aphan ta mesen atovar nangthanponji boko. Lasi itum banghini ke arong le langdun rong nangkok Jirsong.